Hashtag Japanese, English to Bisaya, kutsu, shoes, sa Bisaya, sapatos, kutsu, shoes, o sa Bisaya, sapatos, Kado, die, harimasu, I will be, and cash, sa Bisaya, ako, bayaran, nihi, ubas, kurinig, simaso, I decided to give this, ako, na desisyonan, waon kini, kuriwa, nandisuka, what is this? Sabi saya, unsa kini, kuriwa, kurari suka, how much is this? Sabi saya, pila kini, hari ito, salamat.